Bo ta mira ku bo pueblo, anto generalmente bo públiko, e aseptashon di diversidat seksual ta bayendo dilanti. Ke men, esei sigur ta bai dilanti, menos hende ta mira komo un problema, menos hende ta mira komo motibu di bèrgwensa i mas hende ta aseptá ku hende por forma pareha tambe di mesun sekso. Tambe ta aseptá ku hende por sinti ku, otro grupo, di grupo trans, ku hende por sinti ku nan a nase den un otro kurpa, ku nan género no ta nesesariamente e género ku nan kurpa ta mustra. Esei ta transseksualidat. Na mesun momento, hende ta aseptá tambe, bo ta mira mas i mas hóben ta sinti nan mes liber pa bisa nan sernan kerí, nan mayornan, nan amigunan, etc., ku nan stima hende di nan mesun sekso, nan ta sinti nan mes atraé. Esei ta bayendo dilanti. Pero aksi reaksi, semper bo tin naturalmente, despues ku awor ku nos a drenta e pa loke ta foka e di 27 aña di nos aktivismo, bo ta ripará tambe ku mas eksitoso ku ta den e kambio polítiko di pueblo, tin naturalmente tambe un kontrareakshon. I for di huki religioso, pero tambe huki tradishonal, e resistensia tambe pasobra hende ta mira e kambionan, hende ta mira loke supuestamente e bronkoseo di antes mester a wanta, despues mester di bèrgwensa, mester skonde, no, no tin problema ku bo, basta bo no mustra, basta bo no tene man, etc. Naturalmente, ora mira ku esei ta kambiando, nan ta reakshoná. Ke men a mira un par di folklore, por ehèmpel, ku si konsulado hisa bandera, si kompania hisa bandera, por sierto huki, ora ei tambe protesta, e kos no ta kuadra ku nos kultura, kaminda kultura di tur pais na mundu semper ta tin lugá pa diversidat seksual. E kuestion ta ku e aseptashon, òf e no aseptashon tambe por ta parti, pasobra kultura no ta un kos sagrado. Kultura por tin kos negativo tambe, ku hende tin ku drecha. Nos a mira esei den historia di humanidat. Ku kultura por ehèmpel, tin komo resultado ku paisnan por tin guera, Ukraina ku Rusia, tambe ta sali for di kultura di e paisnan en kuestion. Anto, den nos kaso, tin un aspekto di kultura ku ta, aunke nos ta un pueblo basta tolerante, ku nos tin ku siña aseptá, mas ku tolerá, aseptá tambe ku parti di loke ta yu Kòrsou, parti di loke ta nos karakter karibense ta, ku nos tin den nos komunidat tambe diversidat seksual. Anto ku e no ta un menasa, tampoko ni nada malu. Si nos tin ku enfoká riba kosnan malu, teoria tin hopi otro kos ku nos por enfoká riba dje.